Wybrałem was tu, żeby odrodzić Jugosławię. W skład wchodzą ja, czyli Chorwacja, Serbia, Bośnia, Słowenia, Czarnogóra i niewidzialna Północna Macedonia. Zaprosiłem też dwóch nowych, czyli Bułgarię i Albanię. Czy się zgadzacie? Tak. Teraz nikt nas nie zniszczy, bo jesteśmy potęgą. Wybierz papalaj stąd. Uciekam z Wielkiej Wyspy i zamieszkam u Brytanii. Od wielu lat się we wszystkim nie zgadzamy, ale teraz od kiedy Polska połączyła się z Litwą i Czechami, a Niemcom dała niepodległość i powstała nowa Republika Węgierska, mam w końcu siłę, jak na początku swojego istnienia. Wyzywam cię na pojedynek, osomano śmierć lub życie. Teraz zmienisz grek. Jestem już w Azji. A twój Stambuł jest w 98% mój. Przegrałem, smutno mi, ale jak powrócę do sił, to cię zniszczę. To ja idę pływać w Morzu Jońskim. Dobra, Jugosław, idę po ciebie. To kurna. Kapituluję, proszę nie atakuj. Okej. Mały Bałkaninie. W prezencie dla siebie zrobiłem nową flagę, z nawiązaniem do mojej jednej z pierwszych flag, a jest też godło. Włochy sojusz. Okej, i czy pomożesz mi z jednym panem, co ma Berlin, i jego kolegą od podbijania Moskwy? Terenówki, terenówki. Nigdy nikt mnie nie widział, ale to się zmieni. Ej, co ty robisz? Daje się ci IWW Orzełka. Nie będzie jakiś dzieciak wyzywał mojego godła. Teraz zabiorę ci dużo terenów i zniszczę ci armię. Daje się, to był wielki błąd. No raczej. Ale ta dzieciarnia w tych latach nie myśli. Jugosławia, dołączysz do sojuszu przeciwpolskiego? Spoko, Grecjo. Ja biorę Rumuna i Węgra.